come bio vado dai come bio scritto italian streamer c'è solo un bio fifa c'è il che l'ho tagliata non sto lavorando c'è un cazzo da qua ho sollevato una caccola grossa come un mignolo l'amico mio mi sta a dire perchè stai a tornare su twitch se youtube ti funziona? l'ho detto c'è più stream su twitch ti ho detto perchè stai a andare su twitch se ti funziona youtube eh perchè twitch c'è più visite no? eh lo so mi sono migliorato con sto verde mi stavo in april questa volta no bravo nooo questo è lui vabbè lui allora lui ti ha visto che stavi sul twitch attivo però eh? lui ti ha visto che stavi sul twitch attivo cioè ti ha visto lui che... no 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 ah perchè te gli hai chiesto? si ma non mi vede no no così uuuu buona buona no ah ahia tiriamo? tiriamo? ti vado sul portiere proprio che buona eh la polizia madonna uuuu ambedi eh no no grazie ho ammazzato la chiamata però questa è buona infatti ho capito perchè non sta a tirare l'altro sotto tutti i partiti non ho capito che era entrata eh è pure più bello così chi riesce ma è gol lì ci vuole a zitto ragazzo stavano buu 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 bu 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 Andiamo a Perlino, Pepe! Andiamo a Perlino! Bella, Valla. Oddio. Mamma mia. Che tiraccio. Andiamo a Perlino, Pepe. Fanno segna poi... Cannavaro! Ancora Cannavaro! Poi ancora Cannavaro! C'è l'artino! Può tenerla anche la bandierina! Talpiero! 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 Eeeeeee! Sono un memoria. Oh, mi sono bloccato. Ma che pa... Oh! Un sceso, l'ha tirato! No, centro! Oh, mi sono giusto! Salgo con Molino! Due spazi! Il primo adesso! Mi sa che è buono! Nooo! Nooo! Mi sa che è Gerrit! Un saluto a Gerrit! Hi Gerrit! Amma... Di pala è sempre lui! Top fun, Gerrit! Oh, finta! Ci vedrà una... Una spilletta... Una spilletta a omaggio! Ho sbagliato! Sui souvenir! Nooo! Oh! Ammazzo! Pelo! Passaggio al centro! Oddio! Oh, dì! Eh, l'ho premuto prima lei! Ah, se hanno appena ripeto la panora, verrà avvenuta con il primo pomoio? Certo, nemmeno! Nooo! Voto dal portiere! Tercetto! Ah! Nooo! Che palle! Quando la prende il più basso della squadra mi fa avvelenato! Nooo! Non cazzo le palle a chi ha dato! Niente! Io non sarò bene a fare contrasti non lo so! Oddio! Oh! Guarda era partito quadrato eh! In centro! 1-2 Eh! Quelli sono scontati lo sanno che te lo metterà! In questa posizione profonda! Matuidi! Ah! Tu va! Tu stai l'è? Eh io sì te! Eh sì! Non t'ho saltato per niente! Non arrivo a stare a te però! Non c'è! No c'è! Ah! Voi città! No c'è! No c'è! No c'è! No c'è! No c'è! No c'è bruciuto culo! Troppo! No! Che lungo possibile! Dove! Vado! Ci fai caso quando hanno palla loro il 40... Cioè se il menu di recupero li superano sempre! Proprio! Poi si go! Cioè piassi go! Dai per in piassi go! Oh! Lo superano sempre quando fanno con noi! Incredibile! No! Sempre! Poi abbiamo palla noi! Fiscali! Mamma! Fai! Mamma! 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 Ma cazzo se favo! Vado! Ma te la mi vinci questa eh! Concentrali! Non è giocato male male! Ho sbagliato un po' di cose! Eh? Ho giocato male male! No! No! Poi ho dei colletti! Vediamo fa! Vabbè hanno fatto tutto da merda! Non ci sono stati quelli che ho mangiato! Dai prolea! Orca Dio! Quelli quelli così mi fanno... Aspetta! Oh! Non sapevo che me la dava male! Marca buttana! Coddii! Tocchetto da merda non più forte! Mh! Buono tu? No! Non è buono! Piro te! Eh che culo però che c'hanno sempre l'artrio! No! C'hanno più culo loro che noi! Sempre! Non è buono! Non è buono! Dio! Piro! Un gioco! Erina accanna l'Europaio! Ogni tanto si faceva! Donni! Donni! Dio se la prendevi No La Ronaldo Ah ma è fortuna che ha preso questa palla Dentro il dietro è un po' no, chiude te No, guarda, non è stata da lunga Oh, non vedi Oh, è buono, tranquillo però Fa pensare tranquillo Lo so, lo so quello che devo fare Cosa, è quadrato, quadrato, quadrato Ancora Ancora Mamma mia, che bella azione Leo Queste sono proprio belle azioni Sorsetto Nessun egoista, ha visto là Calmo, Ronaldo, senza andare a tirar Passaggio Ed è Bello, bello Oddio Vai Centro No, là Oddio Toccava ancora Tu ha Lugare a linea, linea, linea Eh, linea, però quello sa, vedi, rimane indietro Ah Vado, Ronny Quattro è quadrato No, oddio Aveva funzionato perfetto Solimo, solimo No, cazzo Non so come fosse partito No, ma scuda Leo, ma rimettiti meglio Qua hai fatto la cappellata, eh Qua hai fatto proprio una cazzata Ma non Non te lo devo dire io Ma lo devo mettere Eh, beh Ma che cazzo Come te sei messo, porco Dio Annaggia la madonna Queste sono le cazzate che non dobbiamo fare Oddio, dammi rigore là No No, orzfatto orzfatto No, alzata Non c'ho parole però Oh, per codizio La differenza tra loro e noi è questa però Noi siamo forti ma ne maniamo tanti Oh Oh, per codio C'è l'ho tirata da un diamante Lo so, lo so Porco zio Vinci Leo Stiamo a giocare bene però Questi sono passaggi veramente buoni Stiamo Il problema si pone solo a fini Nel gioco Stiamo a crea Io perché lo sai che faccio C'è lo Faccio bene quel time finish Ma ogni tanto ci metto troppa potenza E carichi troppo Gioco Bello Stiamo tranquillo Ancora così Lunga su Ronni E parti con Costa Chiudiamo Chiudiamo Esci che bro Ma pensate Ho convinto Prendiamo il giocatore alto Prendiamo il giocatore alto Buttiamo sul primo E dai cazzo Deve far farlo pure te E che ha bloccato Colmo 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 Bravo Guardate Finita Fischia Sono fischia Oh no Mi faccio Roter culo Ma perché Ma perché Allora no E dai Mazza qua Il guardo Ronaldo Vabbè Mi potevano Che volevano Fa questi Quattro tiri Oh Porco due Ma me ne fa Buttare Io Quale Il guardo Ronaldo Il primo Eh La questione Mi Domenico No C'è La questione La questione Va La questione La quinta Non Un' La quinta La quinta Questa l'hanno giocata bene però Garit ha chiesto di mettere Il coso che accendi i commenti Ah ma così vedo tutto lo schermo brutto No non mi piace Dai eh Siti Mi è piaciuto il gioco Molto fiscale vai L'arbitraggio nei nostri confronti è sempre di risposta Non è mai Super nome Mi fa cura di nuovo Un ballo Tranquillo vai Oddio Mamma mia Se ripieni in altra versa vi agnevo Preferisco Gatti rifori Te giuro Preferisco Gatti rifori a sto punto Rischiare sempre Adesso io c'ho il time finish Io non riesco a tirare senza Però adesso chiamata un angolano Ho tirato sul primo Un vero calciatore qua Io ogni tiro devo fare time finish Sennò c'è proprio ormai C'è nel cervello C'è tipo un chip No Non vedi come mi ha agganciato Bravo Nooo Tranquillo Occhio Bene Ce lo prendiamo a farlo là Ah dai io ritirerei Io pure Ah però da questa posizione è cross È un angolo è cross Piero Ronaldo Sì sì Aspetta però Fammi via Ecco Tira sul portiere No però non mi ci mettono Uuuu Stio Un pezzetto Un pezzetto più a sinistra La tosse la prende No era colla Il portiere se l'ha tolto No È un'autocalla C'è qua Buonissimo te C'è te eh No la madre Ma la tuoi tocca No penso che se squisciava Occhio Benissimo Va benissimo ancora Buonissimissimo No Perché te Eh non Perché cazzo La vela L'1-2 sarebbe stato Doc proprio Bravo Eh ma cazzo Aggancia Oh Ma fa un po' bel Po' delice La ridò al quadrato Tu è libero Eh no Ti prego No Le mettiamo giù Posso parlare Sì Brava copertura Ronny E vai Ritienimi quadrato Sul largo Non so perché ma sta continua da là Bravissimo Spingiamo Pressing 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 Tu va Tu va E' solo Ammazzo Cazzo fa sto palla così No Hai pure solo Sì Occhio alla partenza Un gioco Ciò metto palla a terra Cazzo Carca madonna No Bello Ok Oh Rimani largo Con il quadrato Eh però cazzo Mi deve ria Ronaldo Com'è non ci arrivi Quanto ti rientro pure Tocco Dietro Ah La no Leo Ma fammelo 1-2 Che fisicate Posso Si va Ma come fanno Nesse fallo Porco dio Boh Come fanno Nesse fallo Io Non lo capisco Questa è una costa Libra Eh Eh Posso La soluzione Vabbè era 50-50 Non voglio più Dio Che rientro Bravissimo Bravo Ancora Ah Bravissimo Leo Buona Baccato Chiuso Chiuso Ah io l'avrei ritoccata lunga Che è Ah ok Vuoi poi che lo prendo Sì grazie Capito le Sì Bravo Bravissimo Bella chiusura Sì sì Tocco me Ah Ok E c'è C'è un po' Moda Da adesso Le Ah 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 Bravo Ah Scriviamo Usciamo Bravo Ancora Tiralo Tiralo Ah Oh Eh Lei Non mi ha aspettato Mi faceva Cosa il genere T'ho detto Tira Ma aspettavo Il tiro Bello puntuale Vai No No Non c'è la madonna Eccolo C'è sto Sì però Marca madonna Alla ronni Vabbè bravo L'occhia Di balla dietro Che veniva Vai vai Eh Vediamo Ma il cazzo ci si è attirato Questo Marca madonna No Ma come ci si è attirato Ma che la scivata ha fatto Ci si è proprio attirato Eh il gioco è giusto Lo so Dove ti fanno pure bene Eh siamo belli Attivi Passaggio giusto Atticciamento giusto Vai Chiuso vai Bravissimo Bravissimo Uno due Oh cazzo Oh cazzo Un contro Vabbè Corsiamo Eh Eh Non facciamo Ma tutti Non so C'è stava uno Partito di tutti Eh lo so E poi Poi quando gli metti arti Vengono corti Tuo Ah Bravo Ancora Bravissimo Bravo Bravo Marco Dizio Però Fatemi Giro Va bene Va bene Eccolo Oh no Oddio Non mi ha agganciato C'hai idea La rimetto da qua Vai Oddio Oddio Chi è Guardate come è passato Behissima Ah C'è stava come da Bravissimo Bravissimo C'è stava comperioso Vai Sì Vieni Vieni Sto Di Vuoi Fortuna Ma io stava No C'è C'è i passaggi 100% Questi stanno In sesagone Porco Sì Quelli che ti fanno rompere Il joystick Tranquillo Tranquillo Oh Buon nuovo Dejo Aguero Sanadino Vai Largo Bravissimo Bravissimo Occhio Occhio Passa Intercettazione La Vediamo Mette lunga Torna indietro E chiuso Occhio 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 Rientro Mazzagli Sanforma Vai Quadrato Bravissimo Bravissimo Che hai tornato là Buono Ancora Bravissimo Leonardo Bravissimo Cazzo L'ho fatto lì Ho mai L'hai detto lì Torzetto Sono pure freddo No Io non ho detto niente Io parlo sempre Quando entra il pallone Perché se sbagli Devo essere tranquillo Beh Guardate la prossima Oggi sto a giocare bene Pure difensivamente Sì Sto a giocare bene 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 Che c'è calma Sì E levate Oh Oh Bonucci Di bala Tranquillo Sotto sotto l'auto Sotto l'auto sotto Se vuoi C'ho uno Non so chi Sotto chi No Io farò pure un po' più Eh Che chiesto Non so io Che c'ha un cannone Arposo per piede Non è chiuso Chiudi Chiudi Ronnie Chiunque vuoi Lut lunga Bravissimo Cazzo Non capisco i tuoi movimenti Porco due Mi stai a farmi Credo Eh Eh Quello è il dribbio Che moriscono mai Vai Oddio Occhio Passa Non la Eh perché quello è il dribbling E io se faccio poi Il dribbling Tiro subito Maso che è il squadrato E metti l'alta No Troppo lontano Sì sì Vai Vai No Un problema Qua No Stavo davanti Ho pure detto L'ho chiamato qua Occhio lunga Occhio lunga Ronny Ti vado quadrato Costa lontano Vai Costa è lontano No Stai a farlo un pozzo Di quello che ti chiedo Mamma mia Come te sono rimasto Oggi in difesa Al fenomeno Lunga Lunga Ti ho stirato Quella stirate Zampette No me no Bello Sorcetto Era morto Quello Adesso Mi dicevi Dammela Medicina Menta La davo Tu giuro Eh Tattavo Pettacolo Ronaldo Qua ho detto Senti Fa mai Lata Era partito Con Ho visto L'amavità Che cosa Io c'è un'altra Oretta E' Pado Andare Sfai Recordo Come sta Momo 163 No Dico De fila Quanti ce n'è Momo 610 Vabbè Dai Non vale Pronto Basta Vai Ah Sava a dire E tu No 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 Fermo Sì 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 Cosa Bravo Sì Tu mette l'uomo Oh Gollo Questo Vai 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 Sì Verso Questo Secondo Il plaisir F addresses Marzammene M inevitable Lui Suarez Juarez Suarez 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 bella eronia ancora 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 toccamela fuori no la semmati rai del volo ordinato o marco di congiunti raffare di taglio ronni a cento troppo Non me l'ho fatto Non me l'ho fatto Non me l'ho fatto Non me l'ho fatto Mi fa attacco Aaaaaah Perciò Perciò Tu va Quello che devi prendere Leo Sta in anticipo Posso addosparle te Eh no sta in anticipo Quadrato Marca madonna Bravo Oggi c'è una freddezza Allucinante Io eh? Tutte e due No Io non ho sbagliato i tanti Deve io oggi No ma io non so Io non so che mi piace C'è sto passaggio te prima Che ti manda proprio a difesa Che non ci capisci C'è sempre Fa fa C'è certi passaggi te prima E' illuminante Sembra totti Ho finito un momento di autocritica Tra poco te Propella Tacco Bottissimo Super Oddio Bravo Bravo gunno No, Leo! No, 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 là mi vai sul cazzo, Leo, porco Dio! Ma sto da solo tanti alla porta, ma che cazzo fai? Ma no... Non hanno senso queste cose. Perché? Mi spieghi che cosa ti è passato dalla testa? Ma sto da solo tanti alla porta, ti ho detto pure passala. Che cazzo fai? Porca madonna. Non vedi. No, costa un... Ti do fa una collona? No, non vedi. No, non vedi. Non vedi. Non vedi. Non vedi. No, non vedi. Verta pa lo ha preso. È, ho visto. Stavo là. non affriggiamo no va bene non si ferma molto male bravo Perciò funzionare, per capire l'intenzione del passato. No, fuori posizione. Oh, eh, quante cazzo ne devo recuperare? Porco Dio. Bravo. Cazzo stava a tirare un missile. Dai, non fa cazzo di movimento là. Porco Dio, porco. Guarda come si è allungato a sto fio di una bocchinara. Lo sapevo pure io, io lo sapevo. Qua sono un coglione. C'è un passato perfetto. Avrebbe stata perfetta quella palla. Guardate, un tiro hanno fatto di sinistro col gioco. E noi pali, traverso i tiri. Sempre così. Cambia mai questo gioco, cambia mai. No, eh. No, eh. Lo schiaccio troppo piano. Aleo, carica tutto, tutto devi premere. Come fai a schiacciare piano quando sai che devi caricare tutto? Non so chi dalla, se non era lui. Ma lo dici sto qua? Chiamamolo. Chiamamolo, se no vedo. Ancora. Guarda come l'ultimo. Ancora. Non ho più accorci. Regore. Eh, manca di. Batti te. Se batto io non te il cazzà. Macco io, perché io ne ho sbagliati tanto. Non ti faccio destra sinistra. Fogli una finta, dai, le due. L'ho fatto destra sinistra, destra sinistra ho fatto. Che bicchie. Sospiro della tensione. Perché sto giocando bene, ma cazzo. Sbagliamo certi tipi, porco dio. Loni, sbagliano mai. Non ti faccio. Non ti faccio. Non mi capisco di suddisfatto. È solo un passato. È un passato. È un passato. È un passato. prima la non capisco questi due cose che non capisco perché io non capisco ma che cazzo leo se capita quello che capito non vuol dire che non devi più gioca bene perché non ha più senso non so che va fuori quella porcocchino che è il caffè il caffè grande però c'è la spie italiana non la mica italiana ah beh ce l'abbiamo al cambio ma tu te nemmai fanno di roma c'è due credo che se ne accorgeranno vabbè tennico che si inventano questi eh vedi però la differenza le noi con di balla davanti alla porta si arrivano al terzanello eh ho capito la differenza loro non gli fanno queste cose ma porco di se te dà allunghi davanti al portiere appunto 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 non so se il difensore che ho fatto ma che mi serve a poco dentro l'agricore porco di però la differenza io l'ho sempre detto la differenza tra loro e noi loro gli fanno un tiro un gol un tiro un gol ho ammazzato l'azione erano un porto passa la perina vabbè no non devo fare la battuta non è vero basta bravo bravo guarda c'entro ecco nessuno una dodde prima che vado a buttare una palla eh meglio giocare così no ancora ancora guarda eh che entrava guarda guarda come si gira quello gioco guarda come si è girato vado su donordo vai tu hai niente te il più basso del gioco riesci a far piatto di destra è un dono è un cazzo di dono come cazzo fai a far piatto di destra una d'arpa ma quanto è stato scandaloso ma cazzo oddio mannaggia la madonna non c'è perché non me la tirate prima modi che non ti aspettavi però non mi ha tirato di prima non è che io non voglio tirare lei ha fatto bene questo è un pazzico successo sono a partire di da trovato ma viene solo ma c'entro ma viene guarda come cazzo se gira i mattonelli prima orco dio pure questa dovevi prende al volo non si sa come cazzo ma c'ha disse ma se sto fuori tempo la morco c'è non mi salta manco che ti devo dire poi ti gancia una palla ma di tua vai a di che devo fa che devo fa quanto fa qualche cambio ogni pallone fanno i cambi di legno lo decido io che mette mettiamo bernardeschi ora cambio l'algoritmo così fa più veloce non è l'algoritmo però non si sa che devo fa lei se va così lento che devo fa te sto di incazza a te sto di ai giocatori posso puoi sì ecco sì guardate questi hanno fatto tre tirio ronny eh carica tutto vai non ci credo vabbè io mi rifiuto mi rifiuto mi rifiuto hai tirato male oh marco dio Apex Apex 2 oh ma non c'è 2 oh orco dio mi fai incazzato non fai niente però metto Apex mamma mia un bambino sei oh orco tuo Grazie a tutti.